O le fuaiupu o le a taitaiina ai mafaufauga faaleagaga i lenei taeao, maua mai lea i le fuaiupu e 3, faapea lona faitauina. Ua le toe mafai ona na ia te ia, ona ia ave lea mo ia o le atokome, na ia puluti ai le pulu Emeri ma le pulu Safeta, na ia tuu ai le tama, ona tuuina ai lea i le vao utuutu i le auvai o le vaitafe. Manatu autu o le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, o se vaa mo le pepe, a ship for the baby. Faafagogo tagiao le tala faasolopito o le o atu o le nuu o Isaraelu ma nofo aumau i Aikupito. A o le faitauga o lenei taeao, o le tala i le fanau mai o le pepe o le tama Eperu i totonu o sauaga ma puapuagā sa feagai ma lona nuu, ma faufauga e soloia ma faaleaogaina lo latou faasinomaga mai le Atua. Tuua le molimau a Kenese o nofo lelei ma nofo fiafia le nuu i Aikupito. Ua maliu foi le tamā a le toeaina ia Iakopo, o le tamā o le nuu tele o Isaraelu. A ua amata le molimau a Esoto faapea ua mavae Iosefa ma ona uso, ua mavae atu foi i latou uma o lea augatupulaga. Ae ui ina ua momoe i tuugamau, ae le i faaitiitia ai le faatupulaia o le faitau aofai o le nuu. O le nuu ua tupu pea ma faatoateleina. Le Esoto muamua fuaiupu e 8, o lo o faapea upu o le Tusitala, ona nofo mai lea i le Malo o Aikupito o le tupu fou na te le i iloa Iosefa. O le tupu lea e faapea ua oia ai le sootaga vavalalata a tagata Isaraelu ma tagata Aikupito. Ua maluelue ai le nofo lelei ma le nofo fiafia e pei ona sa masani mai ai i latou. Ae fai mai, na te le i iloa Iosefa. E le o maua i tala tuufaasolo po o ai tonu le Farao lea ua nofo mai. Ae foliga mai o le tupu e le i faalogo pe le i iloa Iosefa. O le tupu atonu na te le i aloaia le sootaga vavalalata lea na tuutala ai Herota o le taimi o Iosefa ma nonofo lelei ai ma le nuu o Aikupito. A le o lea, o le tupu ua matua le amanaia e ia lea talaaga tuufaasolo o le nuu o le aiga o Iosefa le taulealea Eperu na ia laveaina Aikupito mai le mau tele tausaga e 7 i tausaga ua alu. Ua ita ma popole ma atuatuvale le tupu o Aikupito i lona vaai atu ua tupu tele pea le nuu, ua tupu tele tagata ese i totonu o Aikupito, ona popole lea ne i foua lona Malo. Po ua ia faagalo ai le feagaiga sa nofo lelei ai i latou, a ua le manatu ma le mamafa ia te ia. Pau o lea, ia faatino lona loto ina ia faaumatia ma faaitiitia tagata Isaraelu i totonu o Aikupito. Na ia faatonu e pulea galuega i Aikupito ia faamamafa avega, ia faatigaina tagata Isaraelu i le sasa, ia faaitiitia foi le avatu o meaai ma vaiinu, ae le i mafai le faatoateleina pea. O le nuu na folafola e le Atua i lo latou tupuaga o Aperamo, ou te faia oe ma nuu tele, ou te faamanuia foi ia te oe. Ai o foliga ia o le nuu faamanuiaina, o le nuu na folafolaina e le Atua. Tofia foi e Farao tinā Aikupito e toalua, la te faatosagaina tinā Eperu pe a fananau. A fanau o se tama, ia fasioti ia te ia, ae afai o se teine, ia faaola ia te ia. Peitai, e le i mafai ona faatinoina e nei tinā o Sepela ma Pua o la igoa. Ua le mafai ona la faataunuuina le maemaea o Farao, auā fai mai le tusitala, sa le matatau, sa la matatau i le Atua o sa Eperu. O i foi e i ai le taofi o le taimi lea o le Atua e faalavelave ai i faufauga leaga a le tagata sauā, ae ua atili ai le ita o le tupu sauā o Aikupito. Ua oo ai ina ia poloaiina ua le gata o se tagata, o se vaega, po o se toatolu, po o se toalua, a ua ia poloaiina le nuu atoa o Aikupito. O tama uma e fanau mai ia outou lafo i le vaitafe, a o teine uma lava ia outou faaolaina. O le tulafono na fai ma le mautinoa, e leai se tagata o Aikupito e alo tamala i ai, auā o le iuga o le oti, pe Isaraelu pe Aikupito, e faaumatia pe a le usitai. Peitai, o le silafaga a le Atua na te lē tuumamaina se tagata na te faatigaina e vaivai, aemaise o tamaiti o nai alualu toto e leai so latou leo, e leai foi so latou malosi e tetee atu ai i nei ituaiga puleaga faalealofa. Ese le auala a le Atua. Fuaiupu 1 ma le fuaiupu e 2 fai mai, o le tasi tagata o le aiga o Levi ua faiava i le afafine o Levi, ua fanau mai le tama tane, ua ia iloa o ia ua lalelei, ona ia nā ai lea ia te ia i masina e 3. O le taofi e faapea, e le o taua i inei igoa o le tamā ma le tinā. E le o le manatu autū lea i le faamoemoe o le faasologa o le tala. E le o igoa o tagata, a o le mana o le Atua e uunaina ai le tagata na te filifilia. O le aiga o Levi, o le aiga na filifilia e le Atua, o le aiga ositaulaga. Ua talafeauga ma le faamoemoe lea o le tama e fanau mai, o le suli o le aiga o Levi. Se aso e fai ia ma faitaulaga i le nuu. Fai mai le tusitala, ua iloa atu e le tinā o le tama e lalelei. O le vaaiga sa faatupu ai le loto fiafia, o le vaaiga sa faatupu ai le loto tele o le tinā ona ua ia lagona o le pepe e mai le Atua. O le ala lava lea sa ia loto tele ai, o le a nana le tama i masina e 3, o le a le usitai i le faatonuga a Farao. O le tulaga lea o lo o tautala ai foi Paulo i le Eperu mataupu e 11, fuaiupu e 23, o lo o faapea, o le faatuatua sa natia ai e Mose i masina e 3 e ona matua ina ua fanau mai o ia, auā na la iloa o ia o le tama tino lelei, na le fefe foi i laua i le poloaiga a le tupu. O le loto ua faamalosia, ua sili atu le musumusuga a le alii ae itiiti i le fefe i le poloaiga sauā a le tupu o Aikupito. Ae ui o lea, ua le mafai, ua atoa le 3 masina o le matua o le tama, fai mai, ua le mafai ona toe nā ia te ia. Ua faigata ua tupu le tama, o le a lamatia gofie e le gata o lona ola, ae faapea foi i le aiga atoa. Ua oo i le tulaga le aalofia, ua manatu le tinā ua tatau ona usitai i le tulafono ma le poloaiga a le tupu o Aikupito. Ae ui lava i lea, e le i moemoenoa le tinā. Fai mai le upu o le tusitala, ona ia ave lea mo ia le ato kome, na ia puluti ai le pulu emeri ma le pulu safeta, na ia tuu ai le tama ona tuuina atu lea i le vao utuutu i le auvai o le vaitafe. E ui i faigata ae sa tapenapena pea le tinā, sa sailiili auala e maua ai se laveai mo le tama. Sa tapena le ato ma puluti i pulu e pei ona molimauina, ne i saofia i ai le vai. O le vaa lea o le pepe. O le vaa folau lea pei ona faatauaina i le mataupu o lenei aso. O le a le uiga o lea manatu? O mafaufauga o le aufaitofa o le Tusi Paia, o le upu Eperu o lo o faa-Peretaniaina o le ark, e tolu lava ona faaaogaina i le Tusi Paia. O le vaa o Noa, o le ato laau a le Atua, ma le ato kome na tuu i ai e lona tinā Mose ma faatafea i le vaitafe. O le faauigaina faamataupu silisili o le vaa o le vaa o le faaolataga, o le faailoga o le i ai o le Atua, e le gata iā Isaraelu, a o Noa i le amataga o le lalolagi, a o lea foi ua faailoa e ala i le pepe ua fanau mai. Ua le toe mafai ona nā. Ua usitai loa le tinā e ave i le vai, le vaitafe e pei ona poloai le tupu o Aikupito. Ae le avea e, e lafoai. E le o se usitai e ave e togi i le vai pei o la le, le, le tupu o Aikupito, a ua saunia le auala e ave e saili ai le laveai i le vaitafe. Silasila foi i le faamatalaga na tuu e le tinā i totonu o le ato ua uma ona saunia e le sao i ai se vai. Ua ave foi ua tuu i le vai e le o le vaega e loloto pe tafe, a ua tuu i le latalata i le auvai. Ua tuu i totonu o le vao utuutu e toa ai ma opeopea, ae ui mai ai tagata atonu e maua ai ma maua sona laveai. Ua outou silafia ma tatou iloa le taunuuga o le tala. Mulimuli ane ua ui ane le afafine o Farao ma lana galu teine e taeele. Ua iloa atu le ato ona poloaiina lea o le auauna fafine a le afafine o le tupu, se i aumai le ato se i vaai. Ioe, o le afafine lava o Farao o ia na ia tatala le ufiufi o le ato, tatala atu ae tagi le tama. Fai mai a ia, o so le fanau a Sa Eperu lenei. Ua oso le loto alofa i le purinisese o le Malo o Aikupito. Ua ia lagona lona loto alofa auā na te iloa lelei e lē avea se tama a se fafine Aikupito e tuu i le vaitafe. Ua na o tinā Eperu e pei ona poloaiina ai i latou e lona tamā. Ae talofa e ua le tuua i se itu e tafea ai ma malemo ai, a ua tuu i le itu e mafai ona maua ai lona laveai. Le laveai lea, le afafine lava o le na faia le poloaiga, o ia lava ua maua le vaa o le pepe. Fai mai a ia ina ua mulimuli ane ona ave atu e fai ma ana tama, ua ia faaigoa ia Mose, ua faapea a ia, na ou toina ae o ia nai le vai. O le tama na ave a oti i le vai, le vai o le ola sa faalagolago i ai le nuu atoa ma tagata uma o le siosiomaga i Aikupito, na fai ma tuugamau i le poloaiga sauā a le tupu o Aikupito, a ua to ae ai le ola, o le ola mo le Atua ma Lona finagalo. Samoa e, ua tumu le lalolagi i nei ona po i Samoa nei ma atu.